na guys, amateur na tayo. 136. Jolan, sa harap ha. 181. Mahirap pag naiiwan kayo dyan sa unang start. 156. Saan si parang mid? Yung ting. Yung mga to. 116. Andito si Shider. 100. Ayan o. Dito si Bingo. 079. Amateur na to, last na to guys, madami to. 131. 089. 128. Guys, ito na oh. Amateur natin. 057. Dami to. 057. Oy, partial. Last na to guys, last. Bakit? Partial. Guys, ayan na. Let's go! Ayan na. Ang dami guys. Big Ben, puta na, mag-ikat ka dyan. Ito na. Laban na ako la, Iggy Boy. Ayan, Sian, dumana sa ahon. MJ, andun pa. Andun, nakita ko si ano. Ito na guys. Wala pa rin nakakawala. Yan, Nathaniel, nasa harap. Eyo, bumana si Nathaniel. Bip, andun pa. Si Jerwin, wala. Ano ba? Hoy, tumingin ka, hoy! Dito, mga hamso. Ayun o, Nathaniel, Agwat. Baruelo, naghahabol. Jolan, tutok Jolan! Ayan. Dami nito. Ito pa si Bip. Ito guys, breakaway natin, apat sila. Nathaniel, Baruelo, Jolan. Ayaw pa ituloy, nagbantayan pa. Tabi na. Tuloy na, Agwat! Ayun o, yun nagpapaliparan o. Ayun o, yung. Ay, putik niya. Bip, buhay pa si Bip. Andun pa. Si Kilay o. Atay, 1-0. Guys, ito na yung dalawa. Boundary. Ayan, inabot na. Wala na tayong break. Ito, may Agwat. Bingo, si Tatin. Hoy, Agwat, Tatin. Titok dyan, Bingo, tutok. Ayan. Agwat. Ayan, nagtatalo na sila. Parang pala ka. Ando pa si Bip. Buhay pa. Oops, siya. Ayan, tatlo na breakaway. Dalawa pa rin. Bingo. Bingo, tumutok ka lang dyan, Bingo! Itutuloy yan! Bike! Ando pa si Bip. Tuli na. Pag di nabot. Ayan guys. Ito natin, Tatin. Breakaway natin, Tatin, Bingo. Ingat! Ito talaga, napaka-kulit na itong nanunulak ka. Ayan, Tatin, Bingo. Tutok, Bingo! Ayan, Agwat. Adya pa si Bip. Ayan, Bingo. Tabi. Ayan, breakaway natin. Dos na lang dyan, Bingo. Sisil mo na. Abutan yan. Abol! Abot na. Ayan. Oy, Kai! Oy! Nagabol si Lucky. Last
lap! Nathaniel, last lap! Yun, nandun pa si paring Romel. Si Jolan. Beb, kapit na, Beb! Tapos na. Ayan, dami, oh. Ayan, nakabang, oh. Ayan, malalaman natin sino ang mananalo. Ayan. Tignan natin sino mananalo. Eto na. Debo. Ayan, Jolan. Ayan, pare Romel! Romel! Jolan! Romel! Ah!